nai tongo, bwsa masa ya, masano hostel o pori rwui nai tono, Binapani hostel o. Bui hai rang ri kwrwi, tom tom chalogwi pori rwnani, Binapani Magnang hostel o pori rwo. Bui hai pori ri maya hwnwi tei mangnwi no Jirania Khola sarwngo high secondary school o pori rwo, pori ri maya bui hai rang kwrwi English medium rogo pori rwnani. Bini bwsano upai tabuk tamo wngnai, o bwrwi da bini bwsano upai khlainai. Bwsa ma bwsa? Bwsa pajona. Bwsa pajona bini masa dud chanai tongo. Mangnwi wngkha class 1 wasa, 2 wasa, iko ta masa class 10 o. Bebak bwsa chikon chikon. Bihik bo da tong? Bini bihik bo tongo oro. Bini bihik ba bini bwsai nukha kheno tabuk lengwi tongkha. Bini to bini bwsai sara tei kebo se kwrwi hwnkha. Je thwinaini mung khe tamo? O thwinaini mung khe Dipu Debbarma. Bo khe tamo khai? Bo khe tom tom chalogo. Tom tom chalogo. Klai. Tangwi thwikha sai de ma. Sai maya. Nini para khe bo jaga? Kepta para. Nini je thwinai bai khe bwswk sal? Jang nogo ta kaisa no. Bahai khe oro thwi paikha kunu sai de ma? Sai maya. Kunu kebo walaima rok do tongo? Abo bo sai maya, ang walaima rok to tong kwrwi. Bo emne tam khaisa? Bo buini tom tom se chalogwi chajao. Bini bwsa bo kwbangma, bwsa bo hamya mamang. Emphuru kamphuru pajona bwsa. Din masa, din masa khe bwsa puji tongmani. Bahai khe thwikha sai de ma? Bo buphuru phaiya hai rok thwipaikha abo sai maya. Ang haino phone khai phuru hwnkha khe switch off manjak, bono sakno se mana khaikha. Ta thangdi ta hindi nwng aro bachiya buini khwnama bai kiridi hinwi. Boni omtwi jatma ang bwthalai mamang se khwnao ta thangdi hinwi. Tamni twi buthana hinwi tam twi? Oroni bwrwi bai agi phuru hano hano hinwi kok banglai paijak, bichar achar khe se rang poisa rok ri paijak. Erpore a bwrwi ta se kariya. Phone khaikha hwnkhe ang hwnkha tam tai naikho bumswk rang nangkho nang swngkha. Swngmani bo bini babu bo hwno buino ta hindi ani sudu ang kha thangma bagwi se ano hai bo khai. Da kon am am par khaikha tai ta thangsi ta hinsi dini bo thangli ani ko sika. Or khe phone mang phone mang phone mang thas thakliya khaimang khaimang khe phone. Sab phone khai abkhe. O bwrwi. Hwnkhe ang phone sim swbai khikha. Sim swbai khikha hwnkhe borok bo malaio khwna. Malai kha hwnkhe phone number naikhio kha. Hwnkhe ta khe o phone number bai mangso rwla kha hwnkhe ang miya sari thangkhe twiyo 3ta 2ta rok khwna thwi tongphuru o bwrwini number o kok phaikha number. Nuknai se hinwi delete khai rwkha ta ang. Erpore bwla horo khado khailaikha tamo wngkha phai sokpai hai khwna. Koita somoi horo phai phaimani? Ang nukya horo bo ang bo jarwa rokno tuna hinwi thangkha chwraina o. 10ta rogo phirok khana, khe 11ta rogo hai gotona ang switch off phone khaikha. Emne khe bo tam khai? Tom tom salo tong. Chwrai rok khorok bwswk to? Pajona. Pajona.